Welcome to Olivia Media. Sulo ndamumva Chakwera Landiro akuti wasisa kuchoka pa 500,000 afika pa 50,000 akuzinyenelera yekha akuziwa kuti wagulanda bana Mulungu sangawale kuti munthu mmodzi azingotinamiza nthawi zonse mapeto ake Mulungu amamuyalusa munthu ameneyo Izilewa Chakwera akuziyalusa wokha akuti mukadolekana sopanya choka pa 500,000 yafika pa 50,000 mawa sitikuziwa kuti ifika pati bwana koma tikumveserabe ndiye wabwera ndina akuti akabrasa onse akuchosa afuna apase njinga za magetsi bwana ngaamva mfumu apa kudandaula kuno kwa magetsi kulina magetsi kuno ndiye tizikatachira pati njinga bwana munthu sikugwira yamupengesa Chakwera wali ndi ifa ya sausichilima bwana tikatenga boma pa 16 tingutoyambirira tilepeweya nditoyambirira tukadanga kafukufuku wa genuine tiziwe kuti abale athu aja chinapha ndi chani sizoona kuti azingotinamiza ngati ana bwana kafukufuku wa ndege akupangidwa ku Germany Chakwera anyamuka kuno kupita ku Germany mpaka lero malawi silimazwa chimene anakachita tinangoona mapikcha kukwera njinga bwana makatani kumeneko ndi ripoti ya ndege Sulo ndamumva Chakwera Landiro akuti wasisa